Assalamu alaikum. Allah taala bekkúnore ettehad ettefakor sáñte rakók. Zedún bái ende niki hóbora hóbori tulor ar mocuwara ókkol dor, bekkúnore cúkuriya. Azgor yián tukkán hóbor uiththé de aziya. Bormá loi ar de Bangladecóttu zibá niki Muhammad Ali giyé, foreign minister, íbar dai loi aró Suu Kyi'r ziyán niki ruum asé, yiánor wenji zibá niki Kyaw Htin Swe hoó, íba loi aró ar de, baade Naypyidaw mazé ki goijjé, mocuwara goijjé, dol ói aró mocuwara goijjé de héçe, mani ziín niki Arkanottú Rohingya ókkol diyé Bangladecór mazé, ítararé endilla joldir sáñte gosíbolla buli aró ziín dece ki óiye, razi óiye. Suu Kyi'r ruumottú hoiyé de mani ki buli hoilé, Ogostor 10 taríkkar mazé ekkán press release goijjé ekkán, mani hotá mocuwara ziín niki hoiyé, tará ziín niki razi robbot óiye ere híinor hotá hudún niyalai diyé wa. Ar añctuán foijjonto hotá ítara agreement óiye, razi óiye dini dece eriya. Toi dini dece razi óiye, hás gorí aró héçe bútore razi óiye de héçe bútore ki buli hoilé, héçe dini dece ziín niki manúic ókkol gosíbo, gosíbo de thaimor mazé tará uggwá hotline hoi aró giya asé, ezone ezone zuhazuk rakíbo de, en goríbolla buli aró ekká homi aibólla aró óit fare, héçe honó ekká muckil óiye de óile dhac gorí aró dhoóñr dhoóñr ministeror office loi aró ministeror dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol loi aró ki óibo, hotá tará hoibo, manúic ókkol nizaibar agottú nizaibar mazé héçe zodi honó ekká muckil óiye de óile, ezone ezone zuhazuk goríbo Bangladec loi aró, Bormá loi aró, dhoóñr héndilla zimmadaror uore eriya, uore tokka loi aró héndilla hotá tará hoibo, en hoi aró yiáno ki goijjé, razi óiye. Ítara aró diyán tinnán razi óiye. Hás gorí aró Bangladece onora hoi faro Bangladece BSS kiyólla giyé de yián. Inolla no de, eçe Bangladecor hotá ekkanottú no uçé eçe. Ziín niki añctuán hotár uore ki óiye, razi óiye, eçe Bangladece ekkanottú no hoó. Bekkún Bormáye hoiyé de hotá híin, ki óiye de Bangladece razi óiye de. Héçe bútore ki ói giya goijjé, ek dec loi aró ek dec loi aró ki goríbo, business goríbo. Yiánor mazé razi óiye, dini dece ki óiye, razi robbot óiye, ziín niki investment gore, híinor mazé ki óiye, razi óiye, Bangladec loi aró, Bormá loi aró, fore ókkol goríbo. Híinor babotolla giyé de hás gorí aró Rohingyar babotolla no de, to añctuán hotá ki, kiyólla razi óiye de, ki hoil de, ki goijjé de yián onora fúni bela mattú. Añctuán hotár mazé, añctuán mazé ziín niki razi óiye Bangladece. Ín Bormáye razi óiye de no, yián saiya. Bangladece razi óiye de. Héçe bútore ekkán óilde ki, manúic ziín niki giyé goi Bangladecor mazé aiccé, ítararé wafes gosíbolla buli nizor moncá mozin nuwa foribo, ar security, tará security tái aró baade tarár izzotor sáñte wafes golon. Golon mani eçé héinla gorí hoiyé, manúic giyói de hína. Inglicor mazé leké de ki hoó né, hoilla manúic en hoi hoi faro né, zaga sára manúic en hoi aró hoó. No eçe Rohingya hoó, no Bormar Musolman hoó, no Bangali hoó, no kessú no hoó. No Bormattú de aiccé de endilla en no hoó. Zaga sára manúic en hoi aró kessú sára manúic en hoi aró hotá yián hoó de. Ei mani media ókkole yó de Inglicor mazé dhilla leké, eçe Burmesor mazé dhilla gorí aró leké, endilla gorí aró hoó hotá aró. Media yó de Rohingya loi kéla dua, bekkún de gorí aró Rohingya loi kéla dua. Eçe ek lombor mazé ki, Rohingya ókkol endilla nizor moncá mozin tará izzotor saman hefazotor sáñte nizon izzot loi aró. Dui lombor mazé dini decor wenji, ziín niki wenji ókkol asé, híinor asong loi aró ki goron, ar ki goron, hotá tará hoón, hotline or mazé. Mani manúic gosíbar somot mazé. Endilla tin lombor mazé ki buli hoilé, ziín niki form fill up gora foribo Cox's Bazaror mazé Rohingya ókkolottú, ítara bekkúnore don. Ítarare form fill up ín, mani form fill up ín gora foribo. Gorí baade endilla loibo de. Sair lombor mazé ar ki endilla dini decor mazé temporary ki táa foribo, camp táa foribo. Ziín niki Tomruk mazé, Yang Okkurar mazé bainné héndilla Bangladecor mazé yó táa foribo. Fañs lombor mazé ki buli hoilé, dini decor dormiyanor mazé ziín niki mariyar party ókkol asé, hítarare rukon, ar ziín niki dabai, yá nicár dabai tabai gorér, iínore ki goron, hótom goron, tarare dini dec loi aró mili aró. Só lombor mazé ki buli hoilé, mani dini decor ziín niki border asé, ziín niki zendilla niki baár decor, zendilla niki mani baár dece ki gorí dil, hítarare ót ókkol dil uwa, hon decor hoddúr ken no iín eriya. Héçe ziín niki mani cisbis raikké, yá banaiyé, entole gór duar banaiyé, entole mani bacá ókkol maijjé, ze honó ekkán banaiyé eriya, íinoré ki gorón, mani lefel on eriya. Ar hoódde dini decór ziín niki giyas gíra asé, íinor mazé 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 ziín niki manúic ókkol roiyé, ítararé héndilla mani gosí lefel on agottú óit fare, mani zero pointor hotá hoódde, ó, yiánor mazé zero pointor hotá no hoó, lekin zero pointottú agottú ki goríbo, manúic íin loibo de dahá zar hálot yá. Héndilla mani manúic íinoré ki gorón, Rohingya ókkolóre, ar hoódde ki gorón, modot todot gorón, tarár eriya. Asbode Bangladece ziyán niki kefra diyé, kaáth ekkán ziyán niki diyé, yíanor mazé ziyán niki use goijjé hotá, yíanoré endilla ammotto bodoli don. E baade Bangladece íinor mazé ki óiye de, endilla razi robbot óiye de eriya. Ar hoódde Bangladecor torfóttu yó saik gora foribó, Rohingya ókkolóre Bormáttu yó saik gora foribó, saik taik gorí aró, mani bekkúnoré íinoré ki gora foribó, ham gora foribó, endilla eriya. Eçé hotá, main pointor hotá óilde ki buli hoilé, ziyán niki Bangladece kaáth ekkán diyé buli hoór, éçe ki use goijjé de, niki Rohingya hoiyé de, yíanolla buli aró Bangladece ki goittó no saá, Bormaye razi no ódde, yían kúla hala gorí no hoó. Hondilla iín hoódde betala sona, maincóre hool banon eriya. Bangladece bóle kaáth niyalai diyé de héçe ki hotá ekkán leikké, yá entole hotá ekkán hoiyé, yá ki hotá leikké le óit fare Rohingya leikké de óibo, yían Bormaye mani ammotto bodoli dito hoiyé. Yían ki hotá hoiyé yían hoi no fari razi. Adi anama óit fare Rohingya leikké, Rohingyare ki hoó, tuáñra Bangali hoó, entole Bormar ma Musolman héng hoi aró leikké héng hoito hoiyé de óibo óile óit fare, kaáthor mazé óit fare. Rohingya hoi leikké de táile táit fare be Allah, yían to hoi no farir, endilla de hoóra. Ítara niki loot faiyé hoó zane Bormaye. Eçé hoito saidde gúri gari aró loot faidde dahá zadde ki, iín zennún niki Bormaye hotá hoiyé híanor mazé hóbbare héng hoi aró mani aró aiyé diya honiya. Bangladecor íba yá. Muhammod Ali, Bangladecottu hás gorí aró. Ítara honó aijja giya éçe giyé de iín goríbolla no. Business zibá niki agreement goijjé uá híba goríbolla buli aró dini dece. Híballa giyé de Rohingyar bazá diya aró uá. Házar de hás gorí aró. Te eçé Bangladece ki hoiyé de yían de agreement no. Eçé ekkán dahá zadde bana. Iín to hoódde duni, iín age lóti hoiyé hotá yían. Age ziín hoiyé iín hoiyé óde óde. Age ziín hoiyé eçé ekkán ó bodoli no aiyé. Bangladece ki hoiyé de yían ó ki no, Bormaye razi no, Bangladece ki hoiyé no hoiyé yían to hoi no farir. Agreementor mazé óde óde de asé uán. Rohingya ókkolóre izzotor sáñte, hefazotor sáñte nizon. Rohingya ókkol bou óiye uá, fula óiye, izzot eçé diya foredde no, nize beccót no. Hefazot nize beccót diya foredde no. Bormar bútore, gorónor bútore diya foredde Rohingya ókkolóre hefazot ar de izzot. Só aziya añárar loi hondilla kélar, hondilla hoití hondilla kélar só onora. Ar uggúa báiye hoódde Muhammod Alire hoódde tui endilla gorí no faribi, yián hoór, Muhammod Ali fúner niki? Foreign Minister Muhammod Ali fúner né? Uggúa báiye hoódde Muhammod Ali tui hoódde iín hoódde gorí no faribi, añára Rohingyar hotá dóra foribo, tuáñr hotá fúner né, tui hontú hoçiyar manúic óiyo. Endilla hotá hoó né? Hétolla hoódde Rohingya ókkol, ó bazi ókkol, iín no, iín kessú no. Gúri gari aró óde óde Bormaye zendilla hoór héndilla dóra foribo, héndilla gorá foribo de. Hétolla no goríbolla añára honó decóre aziya, honó ekkán dec nái, no hoói di, honó uggúa MP nái, honó uggúa lidar nái, añára no hoói di, bisar no di di, no gorí di, hétolla bóli aró Bangladecóre yó no hoór. Uggúa ar ki hoiyúm, ar hotó hainnúm, ar hotó goijjúm. Mori goi, mari goi. Moribálla toiyar ói zogói, maribálla toiyar ói zogói. Eéñte to mori zaiyum bái añára, añáráre eéñte to mari félar. Aziya só, Rohingya ókkol hondilla dukkót mazé foijjé, Bangladecór mazé ehón. Hondilla duk hostor mazé asé ehón. Gúri gari aró óde óde Bangladecór óre giya mazé razi ói goi de óde óde Bormaye hoóde hín. Bangladecór hotá ekkán fúinne né eçé. Óde óde age ziín hoiyé hín óde óde. Taré diyan tinan bará félaiyé uá yá uá, Bormaye. Ó bazi ókkol, aró diyan tinan bará félaiyé de yá zai aró uá. Bormaye aró tinnán sairgán bará félaiyé, fañssán só, sairgán fañssán. Honnán honnán baráiye? Ekkán óilde ki, Bangladece kaáth diyé de híanoré ki goittó hoór? Amottú bodoli dito hoór. Arekkán ki baráiye? Bangladec loi aró Borma loi aró mani góla beccór mazé zuhazuk goríbo de hían. Arekkán ki baráiye? Bangladecór mazé kemp bana foribó de hían. Góla beccór mazé óre, Bormar mazé. Arekkán ki baráiye? Ziín niki mani Mariyar fathi asé, yá abai tubai asé, giya tiya goré, Mariyar fathi iín hótom gorón diri dece, mili aró. Arekkán baráiye ki baráiye? Bormaye. Ziín niki mani zero pointor manúic asé, zaga sára manúic, híinor mazé ziín niki giya mani duniyar kanune ziyán niki hoiyé, manúic tái no faribó de, híinore lari félaibolla híano bará félaiye. Híin óto to gúri ari Bormaye ziín hoór óde Bangladece híin gorédde eçé. Ó bazi ókkol, tuáñra hála Bangladecóre ki hoó? Híin kessú noó. Añára zaga diyé de alhamdulillah, cúkuriya bos. Añárálla ar híin no goittó hoó. Bangladecóre ar añárálla híin Bangladece goríbo de yían añára ki nogorír? Honó dece gorí dibo de añáráre biccác nogorí, añára hás gorí aró. Yá Bangladece gorí dibo, yá hoódde mane OIC gorí dibo, yá hone gorí dibo, étolla Ruáingar ín Ruáingattú loó. Ruáingaye mari aró, mori aró loón, yían óilde añárár giya. Étolla ehón hone loibolla tíaiyé, hók loibolla hone tíaiyé, íbaré modot goró borfúl. Zane faro, male faro, zubane noó, ar zubane noó hoiyó, gurúfor mazé yá bana, zubane hoór táke dé. Yar babote hoilé honté nizam mari táke, cúçare, oinno maincóttu nizam mari táiyo, yá dogói. Yá diyaré ARSAre goró. Honó uggúa party nái, añára honó uggúa party nodekír ar. ARSA ezzon baade honó uggúa nodekí dé, honó uggúa party nái dé, honó uggúa tonzim nái dé, étolla bóli aró íbaré gorá foredde. Hóraf óiliyo, gom óiliyo, zeéne boók goi, añárálla bóli aró híba ki, zindabad. Assalamu alaikum.